Jadi kami lah dapek spot manciangnyo di tapi-tapi tikungan ko gitu. Dan menurun ke bawah. Tangan panuh. Oi, panciang basah tu, ah. Tolong! Lesuh Maria. Ciek. Manciang. Kita manciang-manciang, manciang kaributan. Yo. Ngomong dulu ya. Yo. Sampai umpan bang bawah mah labiah ko, Bang. Bang, oke, Bang. Campak ludang tu, Lik. Awak satangah kilo surang mah. Sa 2 jam dah sampai dah. Kenapa sih pakai jalan, kau pakai tangan? Kecek ka itu lah ya. Kari hati balai. Iya, iya. Gaya aku, iya, iya. Sik, iya, iya. Ah, tasangkuik aja. Agaknya. Ih, sasik. Anjay. Ciang di sini. Iya. Main kanan, Pak, ya? Ah, kan ego, kan ego, kan ego, kan ego, kan ego, kau mah. Ah, kan ego. Sudah, itu emang ada. Ada kan? Semangat, guys, semangat. Wah, Americano surang tu, woi. Anjay. Tekan dia. Alah. Oh, nak ikan kau dah? Ikan. Dia ketek ya. Lo ni ha. Cakau itu urang, oh. Ha, kek, Wat. Ha, nyo mulai mencari ko. Ana nyo nyintai ko. Wis, ah, udah ko strike ko. Lok ka bolo ndak? Lebih banyak lo pambarek abih daripado umpan. Lebih banyak lo pambarek abih daripado umpan, yo lah. Oke, karena hujan lah mulai turun, karena sanjo lah mulai dakek, kami ingin pulang lo. Sabanyak ko manciang mah iko nan dapek. Tak apa tu. Lah, pulang. Lauk kami ni caliak nak, lauk kami. Pulang lai, beh baterai ko.